Don 300 sose ahemtun atum methang rat chari asong pen che-osi BJP rat chari asong along chepa-oklo. Prejeklo niphai 28 arni Langpher ahavar kaparlo Jilangso Pathur Aklam along Langpher BJP Mandal Committee atum pen chepatirpi ponsi Jilangso ahavar angkang don 300 sose arat atum APHLC lapen Congress rat chari asong pen che-osi Bharatiya Janata Party along chepa-okdun. Labangso mass joining amei along kachepa-okdun arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang aphan alanglitum kesung keboi alam pinpur alo pajirdunsi kachiningri padoponlo. Lapen alangli tame prapjin pen pachunponpo pu lamchak chipitekangsi mesen pen pachunponlo. Lasonsi jasemet alanglitum akesung lake tovar kave, kejun alang kave lapen forest reserve along kedodunkok ajok thirthe pen kedo longle heihui akesungsi chepaklangdunlo. Labangso kesung pen kepajokpon Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aphan Purthimi akemang pu amen pen adontin longle patak kejoi pajirponpo pu alamchak chipitekang ajoine pensi Jilangso arat atum BJP rat chari asong along ning kangsam pen chepa-okdunlo. Labangso amei along kachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, MLA Dorsing Ronghang, MAC Abhijit Kro lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News First Karbi Anglong. Team Karbi Anglong BJP party atum si rat aphan hokpet asai ingdeng keklem. Hemprek puno, autonomous state puno, otthip. Adui ahoi puno, otthip. Kachingthur asai angdeng puno, isi isi pen rat atum kechun theklonglo. Lapen anparta me, ja kejoi pen kipi kapijir a-scheme an, Orunodoi scheme puno, lapen PMAY ahem puno, Ayushman Bharat card puno, ration card puno, lahai ke-ongdung a-beneficiaries atum kelong, laso theklongsi monit atum BJP a-party atum ke bang aphan laso keplak avepin pu chinisi alangtum tame halahai a-party pen che-o pensi BJP a-party along chepa-okdun. Lapen ko-an ma rat aphan kethan tap APHLC Congress atum, alangtum amethang jongjung political ale kelongji aphan, rat aphan alangtum hokhepin alam kethan kapachobai asai angdeng an ke pini Karbi Anglong arat atum chinisi pini along tina constituency tame APHLC lapen Congress pen che-osi BJP party along nangchepa-okdunlo. Pini dak Jilangso tame Langpher constituency along pangrumpet pen don 400 sose, APHLC don 300 sose, lapen ke Congress pen don 150 sose abangphu bangphi atum pini Congress lapen APHLC pen che-o pensi pini BJP party along nangchepa-ok. Sir, tangte non la APHLC lapen Congress atum along pen dak BJP along nangchepa-okdun ke arpu kethe atum tame nangchepa-okdun ma sir? Arpu kethe atum sita che-oklo. Central Committee, District Committee, lahai atum sita chepa-ok, nangtum theklongpon social media along ke. Ye di, arnisi hetsi bang 4000 sose armu Congress detlo lake. District Congress Office Bearer, General Secretary Mohon Teron pen chenglo, General Secretary Jameson Ronghang pen chenglo, Ratul Teron pen chenglo, Dunmaiphu, lapen Samson Ingti, Dunmaiphu, lapen Dorsing Singnar, Secretary, lahai pangrumpet pen bang 4000 sose a-workers chevanlo, voters chevanlo, lapen ke leaders atum ke District Congress along kedo bang 14 atum ke alangtum che-o pensi BJP party along nangchepa-okdun. APHLC tame Central Committee lapen alangtum Constituency Committee along kedo a-leaders atum an ke arnivang si nangtum ke-join theklongji atum ta Central Committee lapen ke alangtum la District Committee, Constituency Committee along kedo a-leaders atum ansi atum tame pu Pilangso Baida along Amreng constituency bitai throksi lo dak ke ke-join, APHLC detsi bang 315 lapen Congress do nang. Lasi dak tame laso sila chukok. Sir, tangte la memorandum mama atum si nangpilo ne? Pini dak ke ladak ahavar ke memorandum dopik nangpi. Lasi la memorandum ke neli officers do ladak, council state officer do. Lasi dak rim detlo. Lasi a-booklet tiyar lo nana ma neli kedam an. Laso si a-booklet doji. mane ke rap kachohang, mane ke scheme tovar pen chenglok, community hall pen chenglok, waiting shed pen chenglok, lahai nangkehang an tame dak scheme ta tok. Pini mass joining along sir, rong ko-an atum si nangchodondun sir mate? Dak rong ko-an pu neli chinine ta dak ke Jilangso area. Ladak a polling station ke pho, pho pangrumpet pensi dak bang 400 sose, adon 400 sose abang puang hitum dak pini APHLC Congress pen chingsi BJP along kachepakon. Sir, la Tapat along adui ha aphuthak. Ansi song krehini organization atum Chief Minister aphan nangpachetong nangji pusi neli pachetong damlo. 1951 pada itum abangke notified boundary do. Hala 1951 notified boundary ateng pensi Block 1, Block 2 along leke Tapat area ke bang aphan kepiji alam ke ave. Ete give and take ke hula pu Guwahati lapen ke BTR area, hala Bongaigaon hotman area abangsi give and take. Hapu ke aphrang pen notified boundary ave nasi, ladak ahin pen chekroi-etlo lapen ladak ke jut-etlo. Lapen Karbi Anglong ke laso alam ave pusi paida class pen Chief Minister pen tangdak. Sir, tangte la Nijut Moina pu abang kadokave bong marli atum aphansi kepathik pon ma mate ajahak atum aphansi ingvai pon cholo sir? Kali lake kadokave aphanlo, matric pass det pen pulote latum aphan ke achiklo vang 1000 lo. Lapen ke high secondary pass det pulote latum aphan ke 2500 lo ponpo, lake achiklo vang lo kelong. Ajahak, lake arloso atum aphan. Ajahak bong marli atum kepu pon ke netum abang ke phodundedet pu atum ta do sir, laso aphuthak. Alangtum jongsi pilo pulote, alangtum amen piponlo pulote lalo. Lapen ke BPL family atum si. Kopine avarsai dolang ma sir, puthot long pon Long thuji? Thuji avarsai dolang, puthot si pilap. Ma aphan tong chingki nangpon ne? Lake principal aphan chingki long chot.